Hei, maansei guay namei gay bam khwang de twna lwm gay e. Azanc ruina Michael Naga twna kaw e. Asei tuang video hei maansei guay na ta zingkhuay ni the twna mei tuang video hei kasiamhpui tuang e. Takanmei ganv khou ni maansei guay na ta disturb swmei azuh khatni tii katuakloumei ni azuh nai the. Kummei tiki nangniw guay ruina khaloumei paan khou rui success swmei azuh ni nai the. Mei tei kum, asei hei Pune khou de the. Brother Gaikhwanlung Panmei samei hei kamei hei accident sa khou ni ni, kai khou ruina accident sw tuang the. Mei lam tei ni salou puni. Brother Gaikhwanlung hei kamei Tamenglong khoumei e sa e. Khou hylou bammei hei Model Village, Ward number 3, Tamenglong, Manipur khou hy than thiak hylou bam the. Kapu zanc ruina Giangzilong Panmei twna sa e. Sansina kapu hei thu mak khe sa e. Kumna taw hei kapui ruina makuat um tuang the sa e. Anei hei ni ameipui swna ryanra pui zaeng ruina maansei guay ni ta khalou o twna mei tuang video hei kasiamhmei tuang e. Kakai family hei kachai bung kamei thu nai pi zay e tiki kamei ni ryanra pui zaeng khou ruina maansei guay ni ta mei tuang video hei request swna kasiam tuang the. Brother Gaikhwanlung hei Pune khou taanv taanv khang gut tuang e sa e. Kamei hei Amazon khou agent swna taanv taanv khang pi zay e. Kum ram tiipat tiigutmei kummei ni Flipkart khatni Amazon nai ding cho, mei khou tei kamei taanv taanv khang pi zay e. Kumlana kamei hei rent khat hei lana bam pi za the. Kummei ganv khou asei daw hei Pune khou hei chap chana tingru tuang. Kum ra pi ganv khou neih khat hei kamei zimang seng pi za the. Phey phau khang balcony khou pat pi za na si. Kum ra phou tei zuatmei tuang le, ting hei ru kei thekmei ra phou kamei hei balcony khou ruina dakei pi za na si, floor number 3 khou rui dakei tuang sa e, floor kathumh rui dakei tuang the kamei hei. Kumna kamei hei zat tan hei ni right side hei bau di sa na, baihmei guay ni kapu ngam pi za the. Katuang X-ray daloumei baihmei guay ni mpeyna nai e khou, photo ni video ni tha guanglou gay e, niam ti zauclou puni. Maansei guay na kakhan khat lou, floor kathumh rui ringpatmei twmei hei ni charynna sangay tin the kamei hei. Ravguangc rui zaloumei paan khou rui kamei hei ringpat tuang the kaina swmei hei. Kumna taw hei kamei treatment hei ni ta kei bam the. Hospital khou laguang tangloumei ni sini lakh 1 taw hei keina bam the sa e. Taw Zeliangrong tuang leaders guay ni Pune khou community naina akai Zeliangrongmei tuang, akai tuang leaders guay ruina lungning daina zip khang thay mana ta bam tuang he taw hei. Mi nunc guay tw rui kum sa bam e. Kaikhun biak khang rui ni ngammei kam thu zausin bam the tiki ryanra pui zaeng khou ruina maansei guay na ta zalou o twna zunghuay pi tuang e. Tat kummei ganv khou mak kummei brother Gainilung kai khou maansei guay na ruina zaloumei kum mei ganv khou tei ching aruh charuk daw thu guang tanglou ding e. Cha dui la khan sina nangniw guay rui zaloumei hei gay hak pi tuang the kaikhun khang. Nangniw guay rui zalou o. Brother Gaikhwanlung Panmei hei ni kamei rui swnina pat bam tuang mak khe, kummei tiki sansina ni pat tuang the. Kumtina maansei guay namei donation hei tina bam khwan sini, nangniw guay ruina saki anana bam khwan sini zalou o twna mei tuang video hei kasiamhmei tuang the. Nangniw guay ruina tiiroumei tuang makna zalou o twna zinghuay pi tuang e. Sa kumna tiipatmei hei latowmei suang gay e twna ni aniu guay lulat hei sana bam e. Kumtina aniu tiirou mana tiipatmei hei maansei khang na hamh mana Ravguangc khang tiipat tuang e twmei aniu ning lana tiipatlou gay kha ziammei guay le. Titna bam kan do, aruhna bam kan do, hei khatna bam kan do, nangniw rui ngammei lungc khou tiilou o twna zinghuay pi tuang e. Ta kummei ganv khou atuang subscribers khatni followers guay ta ai rui zinghuay tuang e. Mei peng khou atuang video zauc towmei guay ruina chap chana khalou ding e. Tigay kha mak khe tiki lapa chui ni se laalou tho, hei khat ni se laalou tho. Thow kummei kalungning daihmei ruina ching khat tiiloumei ni nai ding e. Kumna nangniw guay rui zaloumei hei khat se maan ni tuang mak ge twmei Masei guay nimei kalung kalung khou louna zianlou khou. Tau hei azei mak ki, akai za mak ki twna ning bam nuh e. Kummei tiki aniu zei the, Zeliangrongmei the, kamei hei meic kai ram kandih khou lungc bammei theilayna sandui hei tingmei pum ta bam tuang the. Maansei guayna ruina ning kadanlouna zianlou o twna mei tuang video hei kasiammei tuang e. Kumlana tau hei video kadang dang na ni zauc khou, ai photo pang hei ni upload swlou puni. Kamei hei zat biat khatni bai biat hei pura kek ngam tuang the, mazaymei lang hei ni karou hei padak pi za de he. Sanggay langna di he kamei ring bammei ha. X-ray hei zauc rap khou bat bat bam hei na ci, floor kathumh rui kaimei twmei hei ring patmei hei angakmei tuang ni he de. Kakhatlou pi ganv khou chariam ram angak ti the. X-ray khatni baihbaihmei ni tizauclou puni. Kumlana katuang video clip hei ni nai, mei hei ni masei guayna khou screen khou share swlou puni. Mei hei treatment hei ni ta kai bam the. Tau pau swna chumei hei hospital khou duang gutloumei na sina, lak khat daw hei kaina bam the sa e. Hei na mana tau hei treatment baihmei katan khou still lou tuang the sa e na ci. Mei khou hei lak bu kai da puni hei tu e. Kummei ganv khou kaikhunmei ni peyna ryanra the. Naimei makmei Pune khou bam guay ni chap chana contribute swna bam the. Hei na ruina biu mana Zianmei, Rongmei khatni general khou sa pi ganv khou Zeliangrongmei ni masei guay nimei ta zianlou o twna mei tuang video ruina kasiammei tuang e. GPay number hei ni khou tiilou puni, atuang baihbaihmei khou ni tiilou puni, atuang description khou ni tiilou puni, masei guay ni ruina zianlou o. Kum thina masei guay namei video clip hei ni zauc chamlou khou ai ni zaucloumei. Tu nang tuang hei tan fix lou ni properly swlou thina ni. Thuna gaymei Zeliangrong Pune leaders guay ruina taw kaina bam tuang the. Katan khou ni still heilouna bam the. Gracious Father in heaven, we thank you, Lord, for stretching out your hand and touching him. Lord, you have been with him. We submit all these mercies in Jesus' name. Ni than the khou taw tu peng kan ni tan how the kan di. Gay de the taw tu na guay na bam di di. Kabam ni. Takun machine de. Gay the, masei guay na ni how khwang the twna lum gay video clip hei. Taw thu kamei ni tanna thu bam e. Sina kamei kalung tha kalung da ngam mak khe na ni. Mei hei Ravguangc zauzian na rui di the twna ni guay laalou khang the. Floor kathumh khou ring pammei samei san gay chang tina the. Masei guay na ta kaluai dana salou ni e. Nangniw guay ruina zianlou o samei tuang video hei kasiamlou pi tuang e. Gaymei raumei hamh mana titna bam khwan sini nangniw guay ruina phey khatna lapa ringna tii khangmei zak e twna ning bam tuang e. Mei tei khat simei zak bam khang mak ge. Nang ruina ngammei lungc khou lapa ruhna bam kan tho, sakina kan tho, nang rui zianloumei tei it matters twmei tei nai tuang the. Zianna guay, alu laa khan sina, kumna ki thei dui lu zang khan sina, nangniw guay rui zianloumei tei kaikhun khang nangniw guay rui taanv dai talou tuang the twmei tei masei guaymei kalung kalung khou louna zianlou pu o twna zaenghuaymei tuang e. Kaluai dana salou ni e, mei hei atuang followers khatni subscribers guay tei nuh mak ge, kummei tiki Zeliangrongmei kathuic khou, mei tuang video howmei kathuic khou zianlou o twna zaenghuaymei tuang video e. Meic guayna ta thangc ku the.